Le titre, l'écho du rire interdit la poussière dansait dans le faisceau de la lampe de poche, révélant des silhouettes fantomatiques parmi les tentes décolorées et les chariots rouillés. Nous avions entendu les histoires, bien sûr. Tout le monde à Arrow Creek les connaissait, le cirque abandonné de Le Grand Taupe, la tragédie qu'il a fermée, et la légende du clown Pomponio, assassiné de sang-froid sur scène il y a 50 ans. Nous étions jeunes et imbéciles, avides d'adrénaline et convaincus de notre immunité à la peur. 4 amis, armés de simples lampes de poche bon marché et d'un appareil photo, décidés à passer la nuit dans le cirque maudit. « Vous êtes sûr de vouloir faire ça ?» demanda Maya, sa voix tremblant malgré ses efforts pour paraître courageuse. « Détends-toi, Maya. Ce ne sont que des histoires, répondit Liam, le plus fanfaron du groupe, avec un sourire nerveux. De plus, tu ne veux pas être la première à enregistrer un vrai fantôme ? Nous sommes entrés. La porte principale, une gueule de clown grotesque à la peinture écaillée, craqua comme un os brisé en s'ouvrant. L'odeur d'humidité, de terre et de quelque chose d'indéfinissable et de putride nous frappa de plein fouet. Le silence était oppressant, interrompu seulement par le vent hurlant à travers les trous dans la toile du chapiteau principal. Au centre, la scène, un cercle de bois usé, semblait attendre patiemment. Nous avons décidé de nous séparer, d'explorer les lieux seuls et de nous retrouver sur la scène dans 1 heure. Liam et Josh sont partis vers la zone des animaux, tandis que Maya et moi nous sommes dirigés vers l'arrière, où se trouvaient les loges. La loge de Pomponio était la dernière au bout d'un couloir sombre et étroit. La porte était entr'ouverte, révélant un intérieur couvert de poussière et de toiles d'araignée. Un miroir brisé reflétait des fragments de lumière, multipliant la sensation d'inquiétude. Sur la coiffeuse, une perruque orange décolorée gisait à côté d'un maquillage à moitié utilisé. J'ai senti un frisson qui ne provenait pas du froid de la nuit. Soudain, j'ai entendu un petit rire. Bas, guttural, infantile et terriblement menaçant. Il provenait du couloir. « Maya ?» demandai-je, bien que je sache que ce n'était pas elle. Le petit rire s'est transformé en un éclat de rire, résonnant dans l'espace confiné, me faisant vibrer les dents. Je suis sorti de la loge, mon cœur battant fort. Le couloir était vide. Liam, Josh, vous me faites une blague ? criai-je, espérant une réponse. Seul l'écho de ma propre voix me répondit. Je suis retourné à la loge, me sentant ridicule. C'était probablement mon imagination qui me jouait des tours. Mais la sensation d'être observé persistait, comme une tique accrochée à ma peau. Quand je me suis retourné pour ressortir, j'ai vu quelque chose dans le miroir brisé. Un reflet qui ne devrait pas être là. Une figure derrière moi, floue et pâle, avec un sourire grotesque peint sur son visage. Je me suis retourné brusquement, mais il n'y avait personne. J'ai couru. J'ai couru aussi vite que possible, cherchant désespérément la sortie du couloir. Le rire me suivait, de plus en plus près, de plus en plus fort, jusqu'à ce que je sente son souffle glacé sur ma nuque. Je suis arrivé au chapiteau principal, haletant et tremblant. Maya était déjà là, les yeux exorbités par la peur. « Tu l'as entendu ?» demanda-t-elle, la voix à peine audible. J'ai acquiescé, incapable de parler. Nous avons attendu Liam et Josh, mais ils ne sont pas apparus. Le silence est revenu, cette fois encore plus menaçant. Soudain, les lumières du chapiteau se sont allumées, illuminant la scène d'une lumière spectrale. Une musique de cirque, désaccordée et distordue, a commencé à jouer, remplissant l'air d'une cacophonie infernale. Au centre de la scène, une silhouette est apparue. Un clown. Grand, mince, avec un costume à carreaux décoloré et un masque blanc qui semblait sourire éternellement. Ses yeux étaient 2 puits noirs de pure méchanceté. C'était Pomponio. « Bienvenue, mesdames et messieurs, » dit le clown, sa voix un grattement sur une ardoise. Le spectacle vient de commencer. L'horreur s'est emparée de nous. Nous ne pouvions pas bouger, nous étions paralysés par la peur. Pomponio a commencé son spectacle. D'abord, des tours simples, des mouchoirs qui apparaissaient et disparaissaient, des fleurs qui jaillissaient de son chapeau. Mais bientôt, les tours sont devenus plus grotesques. Des mouchoirs imbibés de sang, des fleurs fanées qui exsudaient un liquide noir et collant. Puis, il a sorti un couteau. Un couteau long et aiguisé qui brillait sous la lumière. « Qui veut être le prochain volontaire ?» demanda Pomponio, sa voix dégoulinant de venin. Maya a crié. Un cri aigu et désespéré qui a brisé le silence. Pomponio a souri. Un sourire qui montrait des dents jaunâtres et acérées comme des lames. Il s'est jeté sur Maya, si vite que nous n'avons pas pu réagir. Il l'a attrapée par le cou et l'a traînée sur la scène. « Non, s'il vous plaît » criait Maya, se débattant inutilement. Pomponio l'a forcé à s'allonger sur le sol. Il a levé le couteau dans les airs. J'ai fermé les yeux, incapable de supporter ce qui allait se passer. J'ai entendu le son sourd du couteau pénétrant la chair. Le cri étouffé de Maya. J'ai ouvert les yeux lentement. Pomponio était debout, regardant fixement le public inexistant. Le couteau dégoulinait de sang. Maya gisait immobile à ses pieds. Puis, Pomponio s'est tourné vers moi. « Vous n'aimez pas le spectacle ?» demanda-t-il, avec un sourire moqueur. J'ai couru. J'ai couru comme je n'avais jamais couru auparavant, sans regarder en arrière.
Je suis sorti du chapiteau, du cirque, de Harrow Creek. Je ne me suis arrêté qu'en arrivant sur la route principale, où j'ai fait de l'autostop jusqu'à la ville la plus proche. Je ne suis jamais retourné à Harrow Creek. Je n'ai jamais su ce qui est arrivé à Liam et Josh. Mais, chaque nuit, quand je ferme les yeux, je vois le sourire de Pompogno. J'entends son rire. Et je sais que le spectacle ne finira jamais vraiment. Parce que la vengeance d'un clown est un écho qui résonne pour toujours.